Madis Toomsalu, LHV ostis Danske eralaenu portfelli. Kuidas sündis tehing ja mis hinnaga? Ma igaks juhuks täpsustan, et tehing peaks toimuma novembris. Täna me oleme kokku leppinud, et see tehing toimub, aga siin on vaja veel konkurentsiameti luba ja mõnda asja veel. Aga tõepoolest tehing on pigemalt ette valmistatud. Eelmise aasta sügisel hakkasime rohkem rääkima. Intensiivistus selle aasta veebruaris. Ja jah, 10 aasta jooksul tõesti üks olulisemaid tehinguid, et minu teada üldse Eesti ajaloo top 10 olev tehing ja finantssektoris kindlasti 5 suurima seas. Tehingu hinnastamine toimub niimoodi, et tehing novembri lõpu seisuga, siis kui me selle reaalselt juriidiliselt teeme ja sellest lahutatakse siis 39 miljonit eurot allahindlusena. Suurusjärgus tähendab see seda, et umbes 450 miljonit eurot on portfell novembri lõpuseisuga ja me ostame selle siis suurusjärgus umbes 410 miljoni euroga. Täpselt sõltub see sellest, et kui suur portfell sellel hetkel on. Kui suureks see teie turuosa muudab eralaenu turul Eestis? Meil täna on kodulaenudes turuosa umbes 2% ja see kasvatab turuosa umbes 10%. Et läheb väga hästi kokku ka sellega, et uutest laenudest on meil turuosa täna niikuinii juba 10% juures. Siin aktsionärid tahavad kindlasti teada, et kust tuleb raha tehingu jaoks? Pangale iseloomulikult tuleb seda finansseerida kahest allikast, hoiustega ja kapitaliga. Hoiuste osas on vaja natukene rohkem kui 0,5 miljardit eurot, aga sellest on meil umbes pool on täna juba olemas. Ülejäänud osa tuleb meie enda Eesti hoiustajate kasvust ja kuna nii lühiks ajaga nagu novembri lõpuni sellised summad ei liigu, siis me natukene kaasame ka Saksa hoiustajatelt läbi hoiuse kaasamise platformide vahendeid. Ja kapitali mõttes tuleb meil tihe suvi, 3 instrumendi kaudu on kapitali vaja tõsta. Kokku me planeerime tõsta üle 50 miljoni euro kapitali, kuigi tehingusse läheb umbes 27 miljonit. Ülejäänd on siis pigem nii-öelda tavapärase kasvu finansseerimiseks. Ja plaanis on siis allutatud laenude emissioon, mis on juunis, siis üks suunatud pakkumine, ka juunis, mis ei ole avalik pakkumine, kuna eeldab oma keerukuse tõttu pigem asjatundliku investorit ja institutsionaalset investorit. Ja siis eeldatavalt septembris on siis vaja ka aktsiakapitali suurendada, et teeme selle jaoks erakorralise üldkoosoleku millalgi enne.